Og, ok, tökum þetta aðeins fyrir, einhver segir B, það náttúrulega rétt, það nokki alveg svo að við búum mikið til hugbúna fyrir PC-tölfur, það bara búið að demóta PC-tölfuna, þannig að hún ein af mörgum device-um. En áskoranum það framöndan að nota APIs, það gríðaleg, það svona veldisvöxtur í APIs á netinu, og þetta allt komið í skýið, þannig að ef þú ert ekki með API einhvers staðar, þá ertu bara ekki relevant. Og allir þessir smartsímar, allt sem þeir gera að nota APIs. Það allt, þegar að ef þeir ekki með nettengingu, þá virkar ekki, það ekkit mörg forrið sem virka. Og D-liðurinn, það var klárlega rétt, þannig að í þessari spurningu var B. Þessar spurningar, það eru nú bara, þetta er nú ekki úthugsaðar prófspurningar, en þó sumar séur það, sumar koma síðan á prófinu, þá er það svona aðeins bara til að poppa aðeins upp hérna hjá okkur. Ok, ætlum ég að skilgreina Enterprise Application. Hvað þýðir þetta? Getið þið ímyndað ykkur hvað er Enterprise Application? Hvað myndið þið halda að væri dæmi um slíkt fyrirbæri? Einhver? Navision. Já, mjög gott, Navision. Mjög gott. Eitthvað bankadótt líka. Nordea til dæmis. Eitthvað svona banka eitthvað. En það sem bankin gerði var það, þessum erum við að fækka allir með þessum útibúum hérna, hann í staðins að fólkið tók við viðskiptavinum, annarkvort fysiskt eða í síma, þá var fólkið að nota einhverja AS400 eða IBM maskínur. Bankin tók þetta, setti þetta í andlitið á notendanum, þannig að við getum greitt reikningan okkar í tölvunni eða í símanum. Þannig að hér er klálega eitthvað svoleiðins. Nú, það eru fleiri Amazon, stærsta verslun í heimi, bara stærri en Walmart. Og YouTube sem byrjaði sem dating síða, vissu það? Þú svona tekur mynd af þér eða svona vídeo af þér, segir hvað þú ert og svona, svo uppblótar þessu og vonar að koma ykkur sem hafa áhuga á þér meira. En síðan fórum menn að uppblóta svona kattvídeó og þá náttúrulega spurði að breyta stefninni. Wall Street Journal, dagblöð komin hana, þegar það var lengi verið að reyna að finna áskriftamódel, það komið, það svona, við erum svona í umbreytingum með þetta. Vimeo, svipað á hitt, hitt námskeiði mitt er alltaf inn í Vimeo. Þetta er hérna, WordPress eða eitthvað, og hér er heimasíðan mín, síðasta grein. Þetta er kerfið sem að mitt fyrirtæki smíðið, þetta er fyrir spænst fyrirtæki, Loterías Abutas del Estado, þetta er satt ríkislottó við á Spáni. Þannig erum við með lottó og fullt að leikjum og síðan fyrir ríkislottóð í Danmörku þá erum við með sáum sportsbetting og fullt að hlutum þar. Við höfum verið að keyra þar í 10 ár, plattformi hjá 15 ár, plattformi hjá þeim. Hér er eitt leikurinn, þetta er bingo sem byggt upp fyrir þá. Þetta er mjög skemmtilegt, kom með þess að hérna mynd, þannig að þetta er skemmtilegt, tæknilegt svona challenge að setja þetta saman því að þú ert að spila bingo og það eru kannski þúsundir bingo notenda. Þetta er á kvöldin þá ótrúlegur hópur, hundruð manna sem sitja og spila bingo og tjatta hennar saman. Bara, og þetta eru mikli vinir, þetta eru bara fólk sem þekkist, veit bara handelega sko. Þetta er hérna, og challenge í okkur var það, við þurfum að velja tölur og koma þeim í alla þessar klienta á sekundum, á saman tíminn. Og við þurfum að vera með marga svona sessjónir keirandi, þannig að þú vildir, það tekur tíma þannig að því ég kem inn og það er eitthvað að spila leikur í gangi og menn ég ekki að byrja því, ég fara strax inn í næsta leik. Þannig að þetta er mjög tæknilegt, svona skemmtilega tæknilega lausnir. Við vorum síðan með svona leiki, við hendum þessu nú enda. Þetta er líka skemmtilegt, tæknilegt svona að þú ert með Yatzy er rosalega vinsæll leikur. Það er bara af þessu við hafa fullt af leikum, þannig að Yatzy var nóg sem spila allir Yatzy. Þetta er síðan kerfi sem var opnað núna í síðustu viku. Þetta er nemendur úr HR sem voru í þessu námskeiði sem að það var einnig sem að eru með þetta. Þetta er sem sagt fantasy, daily fantasy sport. Vitið hvað það er? Ja, eftir nokkra viku þá vitið þið nákvæmlega hvað það er. Það er hérna, þetta er hérna svona draumaliðs dót. Ég var að viðkynna að ég er ekki byggill
áhuga maður um fótbolta eða neitt svo leins. Þetta er sem sagt þú gildir þitt lið, en þetta er daglegt. Þá vel ég bara, það er Arsenal Liverpool að spila og þá bara vel ég þá leikmenn sem að ég held að verði bestir. Bý bara til lið úr nokkrum leikjum og svo eru leikinni spilaðir og svo farðu stig. Og þetta er mjög skemmtileg lausn hjá þeim. Þeir taka inn allt saman, allt fík frá þjónustu aðila og eru síðan að búa til þessi mót, þessi tournament. Og svo getur þú keypt inn í tournamenti. Það með til dæmis eitthvað sem að, já, það er ekkert að það var lítið að gera í gær því ég tók sem minn, en 5 evrur inn í tournament og winner takes all, eitthvað svo leins. Nú, Enterprise meira, já, og það bara áhrinning fyrir að þá ástæðan fyrir ég að hafa þetta því að þemað okkar er að gera svona vel. Þannig að hérna í nóvember þá verður því komið svona vel. Kannski ekki alveg svona, en sama koncept. Við verum að hafa eitthvað til að hugsa um. Daily Fantasy Sport. Og já, þessi hérna er til dæmis mjög, þetta er Enterprise-jöfur. Þannig að, hvað eru, voru ekki einhverju 10 manns eða 20 manns sem að skiluðu ekki í gegnum vefinn? Fyrir flest er þetta bara klikk, skila. Og þannig er búa til mjög farsalt Enterprise-kerfi. Og hér er uppáhalds Enterprise-kerfi okkar. MySchool. Annað dæmi, hér er innranetið hjá mínu fyrirtæki sem heitir núna Novomatic. Hér er einu sinni Betver. Og hér er eitt af þín kerfum sem við erum að smíða. Þetta er fyrir hérna, þetta er bara back-office kerfið okkar sem er svona keirandi. Og við erum að reka fullt af þjónustum, til dæmis erum við að reka lottó í, það eru lottókassar í Nígeríu. Og leiðum enn koma inn í búð í Nígeríu, einhverstaðar í Lagos eða hvað er, kaupið sér lottó með það, þá verður til miðið þannig Kópavogi. Kling! Og einhver, og svo þegar þetta er alltaf keira henni upp í Kópavogi, upp í smára hverjunni. Ok, fullt af dæmum, þannig að ef við skoðum hvað er svona það sem er einkennandi fyrir þessi kerfi, þá er það gögn, stundum rosalega mikið af gögnum, það er fullt af notendum, fullt af concurrency samhliða notendum, sem gerir svona áhugaverð vandamál, þegar að menn er að vinna í sömu skjámyndunum á sama tíma, einhver editir eitthvað og svo kemur einhver annar editir að það, mjög áhugaverð vandamál, mikið af skjám, fullt af integrationum, það er rosalega erfitt að setja upp svona kerfi á hans að þurfa að tala við einhver önnur kerfi, það er export eða real-time tengingar, nota fullt af middleware, database, application server, message busa, alls konar svona eins, dót, og þetta er einhverju specialista sem reka þetta, náttúr konu í specialista. Og svo þarf oft customer support fyrir þetta, en þetta er svona einkennin á þessu. Menn tala gjarnan um B2C, B2B, B2C það er business to consumer, það er eins og Amazon. Amazon er að selja okkur bækur og drasl. Síðan eru önnur kerfi sem eru B2B, þá eru það einhverjir sem reka enterprise þjónustur sem aðrir eru síðan að nota sem að eiga þá viðskiptavini. Og það getur verið til dæmis payroll og eitthvað svona stock og eitthvað svona sem er bara APIs eða einhverju vefur sem eru aðlega raða ákveðnum hérna hlutum. Og þá hefur komið í þetta koncept sem við ætlum svolítið að nota, það er þetta software as a service, hugbúnaðurinn er þá þjónustu sem keirir einhverstaðar aðgengilegt með API og er þá svona þetta cloud dot og þá þurfum við hérna communication scalability og dependability, þá er þetta áskorunin sem menn þurfa að hafa í datacentrinu og Það er alls ekki auðvitað, þetta er gríðalega flókin kerfi eins og þetta sem við erum að smíða og það er einmitt góða við að vera að kenna þetta hérna er það að vinna við þetta líka þannig að maður hérna, þekkir svolítið að eigin raun. Hér eru dæmum svona, ef við notið Gmail þá er það auðvitað software as a service og fullt af þjónustum. Heyrðu, þá er quiz. What is not necessarily characteristic of enterprise software? Has many concurrent users working on the same data? B, integrates with other IT system? C, deploys some form of distribution strategy? Is operated by specialists, not by the users?